Sa katawa babayay gumama ang mga lay pangandoy. So babay na aya pangandoy niyan na panimo sa madakla Bolawan nasok manso. Mamaunaya mamboa panggandoy niyan na makatra pakagaan taso totol na mi ako au dua katao so pangandoy iran. So kabasairan aso magbiar ka ngayar kabs pa kabinasa nagiyotoy miyaso auro akatao so babay na sa kiapa Bolawan niyan na mialinso ola niyan na mapia kami ang gimporoan ramig sa pia kalipatan niyan so na niya so mambo so mama na inisorian so trakian sa kapamabay go di ka along sa walay. Kaya tumanira naging nawaira sa ipong road na nadasiran panggandoy sa Bolawan go TRAK na mastiyo mo iranso pakasaliran nila dabayran te pakaniyayago mapakasakiti sa puso giya naman so mga pipiyatawa katistinganiran so di mapia nadiran din paparomana. So kabasairan aso mapiar ka nayar kabs pa kabinasa nagiyotoy miyaso auro akatao so babay na sa kiapa Bolawan niyan na mialinso ola niyan na mapia kami ang gimporoan ramig sa pia kalipatan niyan so na niyan so mambo so mama na inisorian so trakian sa kapamabay go di ka along sa walay. So kabasairan aso mapiar ka nayar kabs pa kabinasa nagiyotoy miyaso dua katao so babay na sa kiapa Bolawan niyan na mialinso ola